tere! Näitan teile, kuidas kasemahla võetakse. Esimene asi tuleb valida kõigepealt puu. Kui võtate liiga suure puu, siis tuleb liiga palju mahla ja te ei jõua seda ära juua. Selline 30-sendine läbimõõduga puu on piisav. Teil on vaja siis akutrelli, puuri, pudelit ja voolikut, plastikvoolik. Ja kui ta on läbipaistev, siis te näete, kui mahl jookseb. Kõige parem kasemahl panna on hommikul. Meie paneme praegu õhtul, sellest pole midagi rääkida. Selleks tuleb teha siis pudeli kork ja auk kõigepealt. Ja auk on vaja sellepärast, et sipelgad ja muud sitikad teil sinna mahla sisse ei lähe, sest nemad ka hea meelega joovad seda mahla. Teeme siis kõigepealt augu. Ilmselt on see auk natuke veel liiga väike, aga kohe me kontrollime seda. On natuke liiga väike, siis saab puuriga seda õgvendada veel. Parem on täpne auk, sellepärast et kui on liiga suur auk, siis sitikad saavad sellest mööda. Nii, praegult on see väga täpne. Voolik mahub siit läbi ilusti. Kasutan 10 mm puuri. Voolik on ilmselt, ma arvan, et see on võib-olla 11 või 12 mm. Nii, ja pole viga, nüüd teeme puusse augu. Valite enam-vähem sellise sobiva kõrguse. Paneme selle vooliku siia otsa juba. Ta enam-vähem oleks sellisel kõrgusel, et hoiab pudelit püsti. Ja see kõrgus tundub okei olema. Ja siis puurime kuskil paari sentimeetri sügavuse augu siia. Jälle samamoodi võrdlemisi täpsem. Seda vooliku siia sisse. Kui ta ei lähe, siis peab natuke õgvendama. Tundub, et natuke peab õgvendama. Mida täpsem see on, seda parem. Natuke on veel määrvenda. Nii, voolik on sees ja nüüd ei ole muud kui oodata, kui mahl hakkab jooksma. Kõige paremini mahl jookseb siis, kui paistab päike. Homme hommikul vaatame. Aitäh!